Malolele. My name is Alisi from Pulu. We at the Langakali or Puna would like to wish you all a very happy Thanksgiving and happy holidays. Aloha pito o fa'atu. Eteno fohe me afaka mamahi Faka'anau pehea me mai Tupou Kolisi e kukolo fungani Koe mo tohi ahoku a tamai Ahoua sanuari o e fitu loa Meu mo uai e whaina e tonu ke putu si aku anga Maro koe ni kaya maawhai toka Isa e ngano awhi ai hala nau soli Maka mana tu otai tusi Misi ume fale tu mi maile Fihi Toi matae Si okule o ihe apini Amusi amua ai a korolo Tonga Faka'anau fakaforo fora Si ete faka'anau ni kuotame anga Koe lo tupe e kumatai kolo Kana e kau musi oku mafu Apiko tono tuku ana e kumanatu Funga mahofa te amo e kolomana tahu Teu si ui peki he aho e tuku Mana pe au si oku mafu Apiko tono tuku ana e kumanatu Funga mahafa pe apo e kolomana tahu Teu si ui peki he aho e tuku Teu si